Railangbe ge anui Rapeu zu di ze tua de lei, pa ka'nggiabe dibe ziene namai du pehîbe ngau dai lu zeu. Zaine, aipau channel, Keneibe Puitat hebe gu channel ge, nangnui haimena zu Hera ziegene welcome tew dai de lei. Namai ne sai neibe samane, Jisu Khrista dage, mâ keta leine kibe leine ’nsangsiak ze lamui lei, be ziegene, chipau mâ keta leine kibe ’nsangsiak bampeu zu, anui de kau tâtew bei ze, anui mang mi ze, pechu chî mak run ze, pa ne anui zu, ku ze, anui zu, hiam ze, ku ze bam bambe ge anui, pechu pie mak ze, pe tailamme lei ze, anui ’nriakuang mak ze, zai pielik kai lu ze, mâ kedame lumbu te dai bam mei, ne kau tâtew bei anui heu bam ra lau. Pelung yilangpeu, pezai yilangbepeu, ka'nggiabe guangme ne puibepeu, mâ leine ge ’nsangsiakbepeu ne anui zu, pe kang tew ra hang ze anui hangge, ’mpui, pa ne seu kelabe le kai bam bei ze, anui kau tâtew bei ze, pe kuâ seu makbe gum, pechu ngau makbe gum ze, anui lung bam ra lau ze, chipau, pau lam gene, i ning ai lu ze, anui ning de sie de ra kanangbe lam gene, point kat gene i haimena zu kacheu ai neibe bam lei. Aipau Jisu dai zeu i mei be gu lam ge anui chî mi wang ra hangge, pe gut ibe chî wang ra hang ane dai gene anui chu ra lau zai nane. Hera zu chibe kau, Hera zu chibe puipeu, Old Testament zai New Testament ge anui ne, penui rasam ramme kiaibe luage, penui gu tâtew ibe ramme, penui luilung ibe lungbe kau ziemmena ramme gu ane. Degum ze azangpui, degum ze azangpeu, chipau mai chipau samsa lu lau. Chipau mai degume chigume gu luilung ge lung lu lau. Heu ze, anui penui zu ning dau lak ’nchâ ze, anui penui rasam, anui heki lu ze, ning dau lak kesang lei nui, zangpui ane zena i sang lei nui, zangpeu ane zena i sang lei nui ze, mi lei chigume kau tew ai nei lei, zai chigume kau zu ane mi lei, nguai nei lei, gume kau zu ane mipui tew nei, mipeu tew nei, zai mi si tew ai nei, mi kina tew ai nei, mi kiname lei tew nei, zai mi kangme lei tew nei ze, mi lung ge, azangme gu rasam kiai lu ze, be pelane mi lung deitaube, mi lung kibe tew ra hangge kacheu kasangbe pelane bam lei. Zaine, sawang dai ze, gume kau ziemmena zu ane, ning dau lak kesangbe mi hung kakesangbe zena de lei. Heu ze, zai be bau ge lei pi wangbe ge gume kau ziemmena ne, kekie mak lei, kecheîne runne lei, heu ze, kesiabe kau ane kie lei, leu zu kibe kau kecham bambe ziegene, azangme ramme gu rasam ramme nui kiaibe luage, aize, azangme gu anui lei tew sing ra lei, ai ane i kesang lei, ze, anui lung ge lu taube bam lei. Heu ze, mi penui zu ning aibe luage, mi ’nchâ kesang ze, degume gume penui kibe tew ngam lu laube, chipau gu ning tat kaibe luage, arunne i ning ai lu ze, Joseph pa ne, Joseph pe dage keyibe ne, heu ze pa le, i kesang de lei, anui ane, degume ringting ziemmena hangkat ne lung ngam lu laube gu, ning dau lakbe zang rasam kiai lu ze, mi mikdui pat mak ze zang rasam kia lu ai rabe mai ane, hung kesangbe bam lei. Hebe chigume ringting chang bam leu zu zang lei ziemmena bibe ziegene, pe gu chuining ge, kau kau mâ kedabe chuining gane, heu ze, wangchang labe mai lei, kau kau lei bam lu bui lei. Leu ze du, chipau gu kibe chuining ramme, anui chi aibe ram ze chize, ning dau lak kesangbe de lei. Heu ze, samne, Joseph pe gu yibe chipau, anui yibe ramme chibe gu da, zaine, David pe gu yibe gu chuining ramme, zai Joshua pe gu, Esther gu, Ruth gu, zaine, Deborah gu, zai Moses gu, Aaron gu, chirunne mak ze, Abraham gu, Elijah gu, Samuel gu, ze kacham kacham, ziemmena keyibe kau ramme gu telung tak leine, nakane i penui zi ramme mention tew dei, sa dai kam lak lei, leu se du kesa sa haimena ning tau ra hang ziegene, heu ze, ning ka ning thuak thuak pa pe ramme rang tau ai de lei. Zai New Testament me wang dai ze, Paul, Peterbe, zaine Jisu kenieme ramme, heu ze, zai Jisu saisuibe kau ramme, hepuime ramme, heu ze, penui ringting tat tibe ge kesiabe ge lung bam leu zu Hera ne penui tew helie dibe luage, Mary ne degume tak tew ze, Jisu zu pa ne, Jisu taige na nei ze bam mei, hebe penui keneibe gu, penui telung tak ramme, pelane nui kiai, heu ze, pelane pau ramme, Stephenbe ringting pa degume tak tew ze Hera hangge pa sap lu mei be, chigume gu, Hera tâtew keyibe gu ramme, pelane nui kia hangbe luage, nui chi aibe luage, azangme gu quality ze penui dage, ning dau lak kesang lei nui, hangkat rasam kia bie, ning daulak, hangkia rasam kia ning daulak, pezat pezat penui keneibe gu telung tak ze, pechui ning kecham kecham ge, i kasangbe ramme mi tew ai neibe nia, mi kia lu ning daulak, mak daulakbe nia, ze gum ze bam lei. Zai penui heli ramme, penui telung tak ramme, keyibe ramme nui kiabe luage mi nchâ kesang mi, lunei kesang lei. Hebamme pau ramme leine azangme dage, Bible ge dai zeu, keyibe gu personality, keyibe gu penui telung tak, penui kebambe tak ramme, penui ringting ze anui ne pie wang kam naibe luage, hangkia ringting ne mi ning daulak ze gum tew chang lu lau bambe ge, azangme leine gu keyibe leine gu, penui ne lung lei, lungbe gu hezai tak, heli tak leine keyibe leine ze, chize, hangkat dagene ngaubuibe chize sau lau zai nane, Jisu Khrista dage lei. Jisu Khrista ne, azangme leine gu keyibe leine ze, teiherua kam mai lu ze, Jisu Khrista hangkat dage chize pau ramme leine keyibe leine, pe dage bam sang siak lei, pa ne chipau azangme gu, azangme keyibe tew ngambuibe leine ze, pa ne, pe dagene keyibe tew ra hangge penui ranchi ngau lu ze, pe dage ngeu aibe luage, keyibe tew ra hangge penui ranchi ngau lu ze penui, heuze keyibe tew ngam lu de lei. Chize, chipau keyibe leine tew ngam kambe peu, Jisu Khrista, pe dage, dai zeu, pe zai yibe, pe lung yibe, pa pe tak yibe, anui ne, Bible ge marasam ramme kia hang lu ning daulakbe chui ning leine chize, Jisu gu keyibe gu quality penui dage pungpat kai de lei, penui ra da de kaibe luage. Heu dagene, pau ramme leine keyibe lei teiherua kam aibe gu keyibe leine Jisu da lamui lei, zai ne anui ne, chi chang makbe ramme, mâ ning daulak lakbe ramme lei zeu, pelane namai, kedeirei ge, pe miki kedeirei miki kecham cham ge anui ne seu tau chang makbe ramme lei ze, Hera zu chi ai, Hera zu hing ze lung aibe gene, ziemmena mâ keyi keyibe ramme tewbe sei kam lak lamui lei, mâ tâ keyibe ramme, penui lung keyibe ramme lungbe, mi ning daulakbe ramme mâ keyibe ram pui ting lamui lei. Heuze, azangme ramme leine keyibe tâtewbe leine, pau ramme leine teiherua kam mai ze, chipau lei zeu, anui ne chi chang makbe ramme leine gu lei zeu, Hera dagene chipau ze, pe dage bam kam lei. Zai ne, anui ne, pechu chi chang makbe ne sang nu, pechu chi mi ze pelam pheu mi ze chi mi dezai nane, anui ning chang chi makbe gu, pe gut yibe lei zeu, ning daulak Hera ne aipau kechangbe i kau laube ze anui chi chang makbe lei sei kam lakbe lamui lei. Heube ning heube luage, Josepbe zu ning lu, Josepbe ringting hangkia ringting gume lungwangbe lei, kechak te lei, gum ze gume gu lung rei lau ze ning daulak ze anui heu bambe ge. Pela leine keyibe leine keneibe puipeu gu tâtew leine keyibe leine teiherua kam maibe leu se du, chipau keyibe ze, Hera dage bam ba ne chi, zangme keyibe gu teiherua kam maibe leu zu nsang mak rei lei, pe gu keyibe ne sei kam lakbe anui ne ning chang chang chi lakbe gu, puiting ze ning daulakbe ramme puiting lamui rei lei. Heu bambe ge, chigumme pe pum hangkat, pe dage hangkat ge, mâ leine keyibe leine ze, teri kam puiting ze bambe peu, keyibe runne puipeu, kesiabe, hebane gabe peu. Chipau peu zu anui ne kau tâtewbi ze, nuka i ne raibe ge sa dibe luigum ze. Pa ne anui zu, anui ne petai ge, pechu pheu ze nei ze wang dizai nane. Pa ne anui zu seu kelane ze, nang kang, i ne nang kang tew ai bi gu lei ze, zai, nang chu a kang hang ze i kuai gu de lei ze, Hera ne heu ze anui hangge mpuilat kai ze bambe ge, chize anui ning kelam mak ra lei. Anui Joseph chu ning daulak lei zai na, David chu ning daulak lei zai na, zai Jonathan ne degum ze, David chu dai zeu hung ze bambe degume gume lung keyibe pung lu ze, hemi meu rabe kelei ge degume tak tew pe lung i ze gume heu ngam lu lau, hebe mei. Makchaine, Danielbe ne, Hera zu hingbe degume tak tew ze gume ringting ge pa lung ngam lu lau, zu ning daulak lei zai na. Ruth le ne, penai zu, dai zeu hung ze, heu ze, pa katemibe gu kau kau hang gu pheu mak chak mak ze, puibe peu peram kelo leine lei sau ai lu ze, pe napeu ga dibe chang lei ze, penai zu hung kesang ze, heu ze penai sai sui tat ze, heu ze, mâ leine ge nri ze nchuak ze, heu ze pa ne tâtewbe lu ga pe kilung zu pa ne tei su dai ze ning daulakbe gume tewpatbe. Ruth le rasam ne kiai lu, ning ai lu ze mi ning daulak kesang lei. Apau ramme leine, keyibe leine gu quality bambe zu anui, azang rasam kia lu, as ning daulak kesang lei nui, de gume gume azang a tew ngam lu rei lau, zu ning daulak lei zai nane. Chipau azangme zu runne anui ning daulak kai ta mak ke lei. Pau ramme lei ning daulakbe keyibe leine anui ning wang dezaine. Pau teiheruang kam kibe leine zangme dage kibe medai ze bam mei, anui ning dau lak peram ne teiheruang kam mai bam leu zu, Jisu ki ba ne, chi ane anui sadai ngam chang si lak lei, tei keda kam lak lei, tei keda ngam lak lei, be ze anui chi lu ze. Chipau mâ leine, ibe peu, pelungbe zai ibe leine, kehungbe leine, ka'nggiabe leine pui lu ze, kelunbe leine ne pui lu ze, anui zu ’nggia ze pie ze, nang, a taige wang na lu lau, a kang tew lu lau, dezaine nang ringting hangge, i langbe, keibe, i kanang, nang kanangbe leine na hangge i ra ge rabe leine, herui hangge du, meipum hangge du, i pei ’nsang ai gu lei ze, Hera ne anui hangge rang ai ze, pe gu offer, pa ne heu ze, lu lu lau, aizeu, i ’ngka free gene ’nta ku ni pei ze lamui de lei, wang ze lu lu lau, a tai wang lu lau ze rang bambe ge, anui ne chige pe kuâ seu mak ze, kedeiperei gu mâ poipoine, mi kangpuipeume ne dekau sa bi mei, zai dekau dekau, chau chaume ne dekau sa ze dekau tew kedeiperei ne tew bi mei, chipau ramme zene, mi lung tew de ki bro lu ze, Hera gu invitation, Hera ne anui zu kube ze anui mâ keyibe, i kesangbe anui hangge pei ra hangge, pe dage saraga bambe ze anui lu tau mak lu zau na anui hangge ze, kum kakesangbe de lei, be ziegene, anui chipau ze, anui sawang dai ze, muipau kau ramme zu anui ning dau lak lu ze, a gum ma kau ramme, de gum ma tak tew zi na i bam laube anui, a gum ma kau zu mi ringting ge mi kang tew dau lei na, gum ma kau zu mi chi dau lei na, mi hangge lei i kesang gu lei zai, gum ma kau ne mi kilung kangme na chang bam lei zai na dai ze hingnam chang gu lei ze anui ning bam lei zai na ne, chize Hera dage, Jisu dage pau ramme leine ze ’nsang siak lamui de lei, daze. Anui pe taige, de gum ma tak tew ze zaine, anui pe taige na lu ze, pe gu gut yibe leine ze, anui ne ’ndau tau lu ze, anui ne chize, anui suiyi ze, anui lung nei lei zai na ne anui pe taige wang ra de lei, pe taige wang rabe, be ze chize, anui lokat wang ai lu ze, mai ne Hera sam kia kenei kia gu, fasting tew gu zai, Hera zu kelum kenei kelum ai gu lu ze, bing te dai ze, peting nak nak ze, sau de keu dai bambe gu, chipau ringting ne anui mi kang tewbe gu, pedam yibe anui lu tau gu leibe anui kat lei ze anui hegui dau lak lei pelama ne. Anui mi ramme zu, ziemmena zu mi kang tew mi gu lei zai na ne, nai ’nsang ne anui, penui zu helam ze, anui ze, penui zu ’mpau tau ze, penui lung lei chi, penui lam lei chi ze anui bam ra hangge nang lei, penui de kau ka'nchie mei, penui de kau lu nei mei, lu lak mei be ramme du, anui heu ze, penui lung zu chi peri ze, penui lam zu chi mi ze chi zai ne mi kang ngau ka mibe de lei. Heu zai na ne, anui Hera zu, anui kang, anui kangpeu, anui tew mi ze anui tew ra hang. Zai mi kangpeu tew lube gu, chipau gu, gut ze chi, anui hangge mâ keyibe ramme anui lung tau nei lei zai na ne, anui pe taige na bam ra chang lei. Hera taige na rabe, Hera kuâ seu rabe, Hera benai anui tensam rabe, zai Hera kaningbe de kau anui, de gu me tak chi ra lau zai na ne, anui pe sam kia dezaine, chigene, pa de kau anui zu lu nei, tew ra lu nei mei, be anui pelung ze chi gu, chi pelung ning anui chi lu ze, anui lung ze bam dizai na, nai ’nsang ne, pa ne rang aibe ze anui chi, raiba ne anui chi ra chang lei, chi mak ze, Hera kaningbe tew gu lei bam lui zu Hera sam kia mak, Hera lu neibe anui chi mak zai na ne, anui ne ning ai lu zai, Hera lu nei leu gu lei ze anui ne, ning ai lu tew ra tewbe leu ze du mâ zu tew ngam lak lei daze, Hera sam gene anui chi mi lu, chi aibe leu se du, lokat chi aibe ne anui, chize, chumai namai hang lei, eu, tew bam dau lak lei. Anui de, ketew kesak tewbe luage, namai tew lu ze, chumai tew makbe leu zu, mai tew na ne, chumai na, pau mai tew lube gene, chumai hang ne ning ai zaine, tak tew makbe leu se du, hedui sa makbe leu se du, ning ai dezaine, heu ze dau da. Heube, chipau heu dau lakbe gum ze, herui hangge du, herui hetak, heube ze anui mana ze, herui hetak ze anui Bible de lei. Herui hetak ze anui, Hera Bible kia lu, chipau ze, chigene, Hera sam gene mi zu, tew mi lung ze, mi chî bambe gu sam mei ze, kiai dai zaine, mi lung ze, tew kacheu ai sibe, zai, ya, ai tew mak dau lak ta, Hera sam ge rau ai la da, rang ai la da, heube ze mi dage, chipau kakecheube ze chi kantewbe bam lei. Ibe tew ra hangge kakecheube ze chi kantewbe bam lei. Heube ziegene, chipau gu luilung ge ze anui ringting ge, tewbe sing ra hang tew ki lei, Hera sam kia dezaine, anui namai hang runne kia mak ze, namai hang, namai kia ra da, nchumai hangge ze, anui nchumai pat dezaine, nchumai hangge anui nchumai hetak tew ra hang kanangbe gum ze, anui nchumai hetak lei tew dai ra nang lei, heze rasam chî, chî de lei, pau ane chî bam de lei, rasam ane kiakeu lu kena kechum de lei, medai mengeu de lei, hebe chi, chipau ne anui sa dau lak lei. Ziemmenabe bau kiabe ramme, hangsama ne sarabe dai zeu, mai bau kiabe gu periak dai zeu kia lu mei chine hege ra hangge tewbe zaina chiabe ge ga lei leu zu, chigumme heube makbe. Hera zu chibe kau, rasam penui chî mi nei bie, rasam kiabe ze penui da kia nei kesangbe di ge, rasam lei dai zeu, 10, 20, 30, heriak lei zeu hangsama ne kiabe lei chigumme du mi seu tau gum lei. Heuze, chigumme heu kia, kia chigumme kau ramme ze ai kie, heriak kia hang di bi lei, kia nei bambe, pe ge bam bambe gu penui da chî bam di zaina, anui kie ma ne heriak ane di tau hang a nu mak lei, Bible kia lu 10 lei, chang mak kau lei, kie la lei gu lei, i gume. Ane, heu daze, anui, daze anui kecheîne, kia tau ai lu, chî ai lu ze, rasa chî lei, kia luai de lei, ma kia da nang mak de lei, ze anui sa nchak lep lu anui heu dau lak lei. Rasam ane kia bi tana ne, kia bi tane mâ kachibe mi dage, tingtie mi mâ chî mak bam lei, kia hang bam lu ze, kia dai ge chidabe mi dage, nu lak lei, na ting gum tak ze kia hang bam lu mâ lung pau sui ni tew mak ze. Mai ne pau di tau sang leibe mi dage be ra ne, mi zum pau ai bambe lamui lei ba ziegene, rasam nui nai nsang ne, i lei hangge sa da, nui nai kansang ne rasam kiabe heube ge ze, petau di kasangbe lamui lei, rasam de gu methak tew kia ra mei be gu pau lam ramme ne i, zomai namai ge, i rang ai si dai ra tew gu lei, i ne chichibe ria ge, miramme gu seu lu gu nai terei zeu. Leuse du, namai ane heu ze pau gu lam ge, kedui ne heu rang si ai de lei. Heze anui nai kansang ne rasam kia lu, rasam ge kiabe anui chî lu ze chize, anui ringting ge teilung ai, zai chi kia dai lu, chî si lube ze teilung ai ze anui ringting, heu tat ze bam dezaine, anui pa kaningbe ge lung gu, zaine anui, petai anui na ze chize, bambe de lei, rasam chî lu ze mi ringting ge teilung ai ze bambe zeu, na ze chigume anui tewchang lu pau ringting lung lu lei zai nane, nai nsang ne anui chipau sau mak ze, rasam gene anui chî lube ziegene, mi tew neibe leibe ge ga ba ne tew mak, tew lakbe du, tew nei mak bibe du, hung bibe du, hera ne lu neibe lei dizai nane anui, chi tew, heu ze bam dizai na, chize anui, hera gu, hera kang anui kesang singbe de lei, pe kang chang kesang singbe de lei, pechu hung ze, anui, pa ne lu neibe tew, pa ne lu ai lakbe tew mak mbia ze bambe ze chize, i kakesangbe anui ringtingbe mi hunglangbe, hera ne pesui i ze, pe kang hangkat ze mi zu, lu ai ra hangge buisingbe gu ringting chine anui lungpat ku de lei. Dezaine anui pelane, pe gut ibe anui petai ge, the longer I serve him, the sweeter he grows, hebe, zai, hera zu, anui, hebe ze pechu ngua ze, pechu ngua ze, hebe ze hera tâtew missionary tâtew hebe gu runne mak lei. Hera kaningbe tewbe, hebe ge ze pechu kangguabe, pezat pezat sei kam la na kansang ne anui, pa lu neibe ringting lungbe ge, hera zu ngua rabe pezat sei kam lakbe lamui lei, hebe ziegene, anui pechu ngua ze, pe sai sui ze, pe ku pung ze bam ma ne, hera dai zeu i laube, kumbibe anui chibi, chibi pa ku lei be, anui ringting ne chigume anui haimena lungtau lu, hera dai zeu i lau, kibe leine gu anui ne, ziemmena dage kengaube leine anui seu lu chi lube leine ze chipau. Tei teri kam, tei ndui kam mai bi leuse du, chipau kibe leine ne du, hera gu kibe zuana tei keda ngam lak lei, be ze, chize anui ringting sing ge anui, chi tau lu ra hang, lung tau lube kau ziemmena chang ra hang ziegene, anui hera dage, na rabe, i ra gi rabe leine anui ne, i ne ne karang chang makbe ramme du, nangnui ne ning pat sibe, ibe bam lei zai nane, pau ramme leine anui, keibe tewbe ge, pheusi ze, mi lunggut ze, mi lai kai ze, tewge si bam ki lei be, pau gene i rang ai nei lei. Pau gene i rang ai de lei, namai hang ane, aigene kam ai gu de lei. I ne pelane sai dibe ge, sawang chang makbe kanzu bam zaine, hera ne lei zeu, nui ne lei zeu, lunai lau, leuse du, i sai dibe ge, i ra gi rabe hangge, kat zai zu, kena zai zu, nui hangge, seu pepe lu tau bam lei zaine, pau ramme leine nui ringting ge, zai i lei sapui lei zeu, anui haimena mi ringting ge, teilung aibe kau, hera gu hingnam, hera gu, hera ne besuibe ringting ge anui lungchang kam lube kau chang ra hangge hera ne anui haimena reige hingnam mai ra de lei. Wang dai rabe gu video gene anui haimena i ze hedau dai ke lei.